dhiira akka keetii tokko tuula duqnaa goote kadhuga. Kan Dr. Ali Biraat. Kuni eenyu takka eenyu abbaasaa takka inni bahe. Dhaabbatichi mana hawwame. Ija isaatti waan ani itti mun qabaate. Garaa kootu dammoo ga'a. Onnee kootu na raafama. Firuu kootu na kirkira. Ati farda jechuu isaaniiti. Atin taatu beenu kan si caaltu argame. Atin taatu. Kamitti dhuftee gargaraanii maal hojii dhufteen jedhu. Gaafanna maalitti beekaranii dhiise. Baay'ee jechuun baay'ee sitti gammadeera. Eega. Yeroo maal dhufee isaan asitti argeen bare. Ani halkaniin shamaraan bahi jedha. Anama michuun hammam yoo na aarsite halkaniin bahi jedheen beeku. Eessa bultaaree amma galgala kana. Ishee kana. Gargaarsa barbaadee nu bira dhufeemti. Akkasitti kan nama wajjin haasa'an maal taatan. Gibirnatti dhufe kumaatamoota dhaladheen agarreen. Ati boofaa angaruu garaa kootu qulqullu. Mucaan kun gaafa dhalattee kaasee yeroo isheen dhalatte miicuu cimaadhaan godhate dhala koo kan. Maaluma taate akkanatti taate maal taate dakarrattee erga diggisiisan baaste. Waciisaate. Laal dhuftee namtitteen tasan laafisani. Diggizii keenya balleesse san. Maal balleessiti nyaattaniiti akkuma feetta'u nyaattani. Anumatti harka duwwaatti gaafeeti. Akka gabboo irraafte. Kamre? Namichi maal ta'e aggoonaan firee namichi maal ta'e takkatti dakarrate diggisii baatee daggaseetu maal taate. Abbaa makartu siniin quban qabdan diggisii akkasii quban qabdan. Maaloo mucattiin nana natti ni jimmi. Isaan nyaachuu malee birrii bahu quban qaban. Nyaata natu diggiseeti. Keessattuu namtatti tuni diggisi keenya ishii balleessa. Diggisiin kun amma namichi kuni dadhabee jiru of dadhabee jira amma gaafii gaafachaa jirra mee maal taate jechaanii jirra namichi of dadhabee maal xiqqoo kanaan nyaata naanni needhe garaana nyaatte akka nama qabuutan akka malee. Inas kapatan baro. Amma harka duwwaatti gurbaataa kapatan umrii kasabani abbaa magartuu mucattiin maaloo fi qatiin najjeese. Akkimi isaanii mala dhagasan. Sangaas shaayii. Rooma jechuudha motora fuutee maaliin naas tajaajila. Maaltu naas tajaajilu maali? Eessa dhagaa? Oh maal kalee qaba bar kalee kana ta'uun gurgure birrii meeqa ta'uun gurgura birrii miliyoona 5 ta'uun gurgura. Anta miliyoona 5 dhaban hin beektu moo? Hin beeku. Aaraa kan kee gurguranne kan kun boodatti jiraan. Aaraa anaan ajjeesuuf. Maafan kee ajjeesaa beektu moo baranne maali barattee tamni maqaadha. Dubarri kalee lama qabdi dhiirri kalee tokko qabaa jira. Akkasii moo? Saansuun akka jira ammaa bichaadha kan kee gurguranne qaxxaayi moo. Itti qabaachuu baadhee. What? Happen. Abbabe. Dinkinesh. Abbabe man. Happen. Abben. Look. Dako. Ba Jesus. Lukun jenne bar. Look. Gobas. Oh Jesus. Small. Isamo. Ba Jesus. Small. Isamo. Nama taataa yammakkat. Baranjira. Nama taataa yammak. Baraar taate. Cinte bide. Iddeessa chanjira. Ani qabeenya keessa hin ta'in jaalala kee dhugaa fi amanamummaa. ማዘር ማብራት ለምን ጣሳቸው? ይቅርታ አይኔ ብዙም አይን እና እጅ ከስና ቀረ ማለት መሬት ሲራራ ስረ አንተ ሙዲ ነው ተቀበጥቶ ነው ማልጎ ታቀብደ ደምተ ድሮ ልቃቄ ተመራምን ልቃቄ ማንጃ ፕሊዝ ማቲ አትሻርከት ሚደም ጥሪዝ ማውና ጃርተ ገንዳሞ ጎምብስተ ተጉረ ማንጃ ፍቃድ አስፈላጊ አይ አከልመት ይላል አስፈላጊ ነው እና ማንጃ ፍቃድ ማለት ወፍታ ሂድ ማንጃ ፍቃድ ያጠፋችሁ ጥፋት አለ እንዴ? አንተ ምን ጠበቃ ናት? ባሏ ነኝ። አንተ መከነከቹ አንተ ወንዶን ጦረዳኒት በቃ ሃኒ ለሬ ዳዚ ፍዳር ሃኒ ይረታይ ጀረስ መጥ ፍቅሬ አደሳ ጀርኩና ጎገ እቺ ነው መሰለች ሴት ሸሳቱ ስትላታፉ እናንተ በሪ በን ጋሻው ፈዋግ አባራማ ጃርቲ ዱ ጀለካታ አንተ ወንዶን ቆንዶ በርበሬና አዳያት ሃኒ ጨጨባው ሃኒ ሄደ አንተ ወንዶን በደንብ ተናገረው እንዴ
Sama kadang berarti. Imam makan yang berarti na. Imam masih nasihat sini kolai imam medina. Hah? ስነስርዓት ኦኬ ሂድ ታርጋ ሂድና የምን ናዚው እናወራለን ያው ታርጋ ብቻ ምክት ወንዱ ማራክ ሃኒ አትስሞ በቤተኒ ነው ማፈታት ምን ፈልገህ ነው ችግር የለውም ተው ስትመራር ሰቆጅራ እና ሄገ በቃ ዲስ ተው ሄገን ዱባ ታሲክ እናት ሃኒ ወልንጀት አንተ ሆነና ስት ግማታ ናውራት ስታ እንደውም ነገር ናውራት እናት ከበደና አቁም ናውራት አቁም አማዞን ያዳኛት ተው በቃ ፍታ አንተ አባንተ ተገጋልችማ ቦሎጅራ እንጅራ kilo ነገር ራስዮ ቀባ ቀበል ተሳጅላ ቆይ ኮት ምን አርጋን ጅራ ቆይ መንጃ ፍቃድ ባይ ሜገት ሙላቱ መንጃ ፍቃድ ቆይ መንጃ ፍቃድ እንጅራ ሲኒፊን ከና ፊሪ ጋባ ቆይ ሲኒፊን ከና ባይ ሲኒከና ባለ አላፍ ደሞ ኢንካም ነው ከሚ ሲኒፊን ከና ገረቤ ሲኒከና ደቢ ማቻና ፊሪ መንጃ ፍቃድ ይገድ ሜሽ ድራሶፍ ነው ማላሶፍ ነው ፊሪ መንጃ ፍቃድ ፊሪ መንጃ ፍቃድ ቀበኛ ላይ ላንጨው ሲናሽ ፊሪ ቀበኛ ማን ለገል ፊሪ መንጃ ፍቃድ አከበር ባደታ በለቻ ማለት መንጃ ፍቃድ ሲኒከን ማልን በለስ እየመፈደም ማልን በለስ እየመቆ ማሊያፍ እየመፍድ ማሊያፍ እየመፍድ ዋና ከናቲ ፊን አንጀራ ማሊያፍ ፈዱ ጋ ንጂን ያማ አሪባስ እንጀድ ሰበብ ኒ ማሊዳ ምንድነው ማይረጉን ኩሪ ማይ እትኔ ላቦ የተሰቦ ከናንዱ ዲቂት እትኔ ላተሰቦ ፊሪ መንጃ ፍቃድ እንጀድ ፊሪ መንጃ ፍቃድ አንተ መንጃ ፍቃድ ቆይ ሲዶ ከበቻ ደም ነሽ አሲን ተራ ሄዳኒ ነው ኧረ በእግዚአብሔር አስቆጡ ኧረ በእግዚአብሔር ናስቲ ና እኝወታ ገርፎቶ ገል ግባ እንተ ረጋገጣ ይዘራቂ ከካፍ ትሪያታ ይረዛ ናዘረፋ እንደው ይታ